Hello loite ho, tuni hin Jesu Christa thodoh jou thusim khat ana sei u hite. Athusim chi dan chu ahile Rome sepai lamkai khat Jesu Christa that lah a pang khat chun Jesu Christa thodoh tai ti atahsan lou jeh a seijui ho that dinga hung konna a, huhhingna kisan a, chea pat a chu Pathen thu sei a vaikon dan thusim ahi. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Hello loite ho, tuni hin Rummy Circle hi offer le reward dimset pumin hung lenglut kit tan ahi. Hiche game hi India 100% a kiphal ahin, nakichim a sum tamtah jong namu thei, reward jong namu thei ahi. Hiche Rummy game hi secure app khat ahin, hiche hi India pumpi a hi crore 1 val kichem ahitai. Hiche game hi akichip dan nahet le nakichim a sum tamtah namu thei ahi. Itiham khat a kichip dan nahet lou le hiche game a kona hi nakitrain thei a, baneicha sum jong tamtah namu thei ahi. Chule hiche Rummy Circle a hi nasum easy thetna, safe le secure thetna deposit nabol thei ahi. Deposit nabolna ding ho chu PhonePe, GPay, debit card, credit card na kona jong hithei ahi. Amasapen a deposit nabolna ahile rupees 2000 na account balance hung kihap be ding ahi. Hiche Rummy Circle hi smooth thetna hin nalim jong phone a nakimu liu thei ahi. Hichun loite ho, link hi description a kahin koi ding ahin. Hiche link hi namet in lang, nakidownload in lang, ana kichem in lang. Nalut lut le welcome bonus a rupees 2000 namu kit ding ahi. Hichun nomtah in nakichem tan, aban che kit tau hite. This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. Hiche phat lai chu AD 33 vel chu ahitan, Jesu Christa cross a kikhetbeh jou kum 3 jou chu ahitan ahi. Hiche lai a chun pasal khat Claudius kitipa hi mi in a ase pet chu akimun ahi. Insunga chu thipchan a tou jeh chun inneipa chun hichepa hi iti hi atin, neh le chah ho asem pet tah chun lungdong tah in ave lele in ahile, akhut na chun ring, tribune rank, Rome sepai a dinga sepai officer lettah khat rank chu ahi phat chun, hichepa vang hi mo mi hiponte tin alungthim a chun akoi tan ahi. Chuphat chun inneipa chun ipi ti nahi a lai nahung ham tin adong tan ahile, sepai lamkaipa jong chun athusim chu ahin sei tan ahi. Clavius kiti sepai lamkaipa chu Rome sepai a pan lai chun ama hi Rome sepai a dinga ahangsan pen, agilou pen, chule adih a Jews le Christian te sugenthei a pang jing mi khat chu ahin ahi. Jews te chunga thutan ahiloule vaihom ahi jeh chun ama hin Jews te lah ahiloule Christian te lah a gucha michom ahiloule tolthat ho chu ama hin cross a hin baneicha in akhen lih jin ahi. Nikhat jong chu gamsunga vaipo governor pa chun Clavius sepai lamkaipa chu ahin kou kit tan ahi. O Clavius, jing le hun mi khat cross a khetbeh ding khat aum kit tan ahi. Hichepa chu athemmona kihe behseh pon hinlah mite uvin khenbeh uvin khenbeh uvin ati a chu nakhetbeh tei angaitai tin thupeh abol den tan ahi. Governor pa thupeh bang bang chun Clavius jong chun khenbeh dingin lung ahin gel lha tan ahi. Hiti chun aseipau chu avo uvin, ajep uvin, achaina in cross a chun akhenbeh tauvin ahi. Hiche akhetbeh pau chu koima dang hilouvin Jesu Christa chu ana hitai. Jesu Christa akhetbeh peh uva sepai lamkaipa Clavius toh akivetto hon chu Clavius lunga chun aum den in, hiti chun phat chun agel jing tan ahi. Nilhah langin Jesu Christa athi phat chun along chu alalha uvin, hiti chun hoitah in atom uvin, hiti chun song lugu, song ko a chun avui tauvin ahi. Hiti chun Jesu Christa kivuina song ko chu song lettah khat in alih den uvin, sil jong phaten anom den uvin, hoitah in agat tauvin ahi. Hiti chun kibol da kha le seijui ho chun jan khat kah in Jesu Christa long chu ana gudoh uvinte ati jiu ahi. Ahinla ni thum ni jingkah hin Jesu Christa chu lhan a konin athoudoh tai ti thupeh ahung tan ahi. Chuphat chun sepai lamkaipa Clavius chu alungdong lheh jingin, iti dan a chubanga guard kibol a, seal kibol a, aguhdoh thei u ham tin seijui ho chu kholchil ding mat ding ati tan ahi. Alangkhat langa Jesu seijui ho chun hiche Jesu Christa thoudoh tai ti ajah phat u chun aumna cheh uva chun akipah lheh jeng tauvin, Jesu toh kimuto ding chu angah lal kei tauve. Alangkhat langa Jesu Christa thoudoh thusim chu governor pa kom kichan chu agalhung tan ahi. Chuphat chun ama chu alunghang behseh in, sepai lamkaipa Clavius chu akou loi chel in, mi tampin Jesu thoudoh hi ahetdoh masanga, ahilouleh alhan, along akigudoh e ti ahetdoh masanga gangchel a seijui ho chu nakou tup a, hoilai koi ham tin naholdoh ngai e. Achuti louleh eini hon eijumna khat hiding ahi tin thupeh khotah chu apeh den tan ahi. Chuphat in Clavius in jong, "Hinge sir, nasei bang chun hinkho nangin kon agu ham ti phatea tu hapta kah sunga hi kahin kholdoh ding ahi," tin governor pa chu lungmonna khat apen, ache phei tan ahi. Chuphat chun sepai lamkaipa Clavius chu achen Jesu Christa kivuina lhankhuh a chun thilum chan ho chu banei chan ahin khol tan ahi. Thilum chan ho chu aven ahile Jesu Christa chu akigumang hidingin atahsan be pon ahi. Hinla thilum chan ho chu ahet be cheh theina dingin Jesu Christa thi nia atha khom ho, cross a khailih khom ho, kivuina lhankhuh a chun ache soh kei in, alhan ho chu, along ho chu banei chan aladoh kit uvin, ave uvin, chulai a chu Jesu Christa chu jao am tin ahol uvin ahile, ajao kit tapon ahi. Chuphat chun sepai lamkaipa chun Jesu seijui ho khat chu akouvin, guhthim in insunga chun thudoh anei tan ahi. Phaten seiyin, Jesu Christa long chu naguhdoh u ham, naguhdoh lou ham, tunia phaten nasei lou le naneh ding ahi, ati tan ahi. Chuphat chun seijuipa chun adonbut in, O Sir, Jesu Christa chu adam lai chun amitcho ho jong kho ana musah jin, a-elbai ho jong lam ana jotsah jin, athi ho jong ana thoudoh ji. Chuchu ahile ipi kilungdonna ding ham, ama jong athi jouva thoudoh kit ahitai, tin asei in ahile, Clavius in atahsan tapon, anuisat tan ahi. Chujou chun sepai lamkaipa chu Jesu Christa nungjui ho khat koma kimupi ding ache kit tan ahi. Ama chu thudoh anei tauvin ahile, Jesu Christa thoudoh ni jan chun numei ni hi achen ahile lhankhuh chun, Jesu long chu aum tapon, ana thoudoh tai ati hon e, atin ahi. Chuphat chun Clavius in jong, amani chu koi koi ham kahet nom e, ati tan ahi. Chuphat chun seijuipan, amani lah a chun khat bouseh kahe, ama chu Mary Magdalene kiti nu chu ahi, atipeh tan ahi. Chuphat chun Clavius chun Mary Magdalene koma chun ahung kit tan ahi. Mary Magdalene koma chun Jesu long chu hoiya um ham tin adong tan ahi. Chuphat chun Mary Magdalene chun nui siusiu in ahin donbut in, Jesu Christa chu muntina um ahi, nalungkot hongin namu chet ding ahi, tin adonbut tan ahi. Chuphat chun Clavius chu alunghang in thu kidoh le phaten seiyin, ahilouleh mi donbut hi ati tan ahi. Mary Magdalene jong ahi kasei ahi, nalungkot nahon tah a Jesu namu lou ding ahi, atipeh tai. Ajing in Clavius chu governor pa toh chun akimuto kit tan ahi. Governor pa chun Clavius koma chun, tugeiya Jesu long gudoh ho chu namu nailou, tin ahouse tan ahi. Chuphat chun ahithei thei in gangchel in holdoh loichel in, sum le pai lut jongle ngaiton lang, ahina thei thei holdoh ding ngaiton, tin aseipeh kit tai. Chuphat chun Clavius in jong, henge sir, hiche nilhah a mi ni lah a khat kakihoupi naipoi, ana kihoupi nge, ati tan ahi. Chuphat chun Clavius chu achen sum tamtah apen, hiche seijui khat pa koma chun, nilhah khat a Mary Magdalene toh kilhendoh pa chu koi ham, tin adong tan ahi. Chuphat chun seijui pa chun sum chu akilah in, hiche Mary Magdalene toh kilhendoh pa chu Bartholomew ahi, atipeh tan ahi. Chuin Clavius chun Bartholomew chu gangchel in agaholdoh in, Jesu Christa long chu hoiya nakoi ham gangchel in seiyin, tin thudoh anei kit tan ahi. Bartholomew vang adonbut in, Mary Magdalene asei bangbang chun, Jesu Christa hi muntina um ahi, ilungthim ihonna, ikisana le kimu chet ahi, ikom jeh khat a um tabang ahi, tin asei kit tan ahi. Hitia Bartholomew in adonbut kit phat chun, hiche Clavius sepai lamkai pa chu alunghang cheh cheh in, thipchan in phaten seiyuvin, kahin mudoh doh le ong, seijui jouse banei chan a neh diu ahi, tin hitichun thupeh anei in apotdoh tan ahi. Ahinla Jesu Christa hol chu anga dih pon. Chuphat chun hitichun guhthim in miho chu adong lele in, Jesu Christa seijui ho kikhopna muna chu along chu akoi tei diu ahi, tin akikhopnau mun chu guhthim in seidoh louvin ahol hol jengin ahi. Chukhanga chu Christian Jesu nungjui ho chu guhthim a kikhom jiu ahi. Ajeh chu lhangphong a mo le Jews te le Rome sepai hon amat uva suhgenthei jiu ahi. Nikhat seijui ho kikhopna chu mi khat koma ahin kidoh tan ahi. Ahin hetdoh phat chun ama jong lunghang tah in alenglut jel in kotphung chu ahong jeng tan ahile, insunga chun Jesu Christa mel chu amu tan, seijui ho toh ana umkhom pet chu amu tan ahi. Kot ahon pet tah chun Jesu Christa cross a akhailih a akivetto pet hon chu ageldoh chet in, chuphat chun ama jong atijan alunggim in ahinga amu kit phat chun kotphung chu lut ngam talouvin kangchan anungtoi tan ahi. Ahinla sunga chun Jesu le aseijui ho cheng chu nomtah in akihoulim uvin ahi. Polanga chun hiche Clavius seijui ho, sepai ho chun, insunga chu kalut uva miho chu kaga that diu ham tin order angah tauvin ahi. Hinla Clavius chun imacha bol da tauvin tin asol lut tapoi. Chupet tah chun Clavius chun lunggel thahhat ahin gel kit in hitichun kangchan insunga chun amanchah chu alehlan, anung langa chun atouvin Jesu le aseijui ho kihoulimna chu lungdong tah in iti dan a Jesu hingdoh kit hitam, jan hi dunga kithat hilom tin agel in ahi. Alangkhat langa Jesun aseijui ho koma chun akikhetbehna, cross a akikhetbehna maha ho, ana atenga kisutna ho chu seijui ho chu avetsah in, athah ahingdoh dan chu avetsah in ahi. Ahinla chupet tah chun Jesu chu amel chu ahung mang tan ahi. Chuphat chun seijui ho le Cleopas chu lungdong le tijat aum tauvin, ahi, hoiya idalhah u tam, Jesu hoiya che tam tin adong tauvin ahi. Mary Magdalene chun igal a akitepna muna chu che hitante tin akihou asei tan ahi. Chuphat chun akipatdoh uvin Jesu umna lang mun jon ding chun Jesu toh kimuto dingin ache tauvin ahi. Ajan in Cleopas loi ho, Rome sepai ho chu Jesu man dingin ahung kon kit tauvin ahi. Insung chu ahung lut uvin ahile koimacha ana um tapon ahi. Cleopas jong ana um tapon, lekha pheng khat ana dalhan governor pa dingin, Governor pu, kei jong Jesu nungjui ding kache tai, nei hung hol tahih in, kei jeh in jong koima ana man in lang ana that tahih in, kachama che kahi tin aseipeh tan ahi. Hiche lekhathot chu governor pa koma chun ahung lhut tauvin ahi. Governor pa chun hiche thu ajah jah chun Jesu chu athi a kona athodoh mong mong le khatvei katha kit ding ahi, nivei katha ding ahi tin sepai ho koma chun Jesu man ding chun asol kit tan ahi. Chujou chun seijui ho jong chu Cleopas toh chun mol le lhangkal pumin Jesu toh kimuto dingin akitepnau mun chu ajon tauvin ahi. Hitichun ahin jot phei uvin ahile, langkhat langa chun Rome sepai ho chun hiche seijui ho that gam ding chun sakol toh hin kithon ahung lhei kit tauvin, ahin del tauvin ahi. Chuphat chun Cleopas le seijui ho chu akisel tauvin, songko kikah chun ahung jam tauvin ahi. Hinla Rome sepai ho chun ahin del lut thotho uvin, songko a chun kisuto dingin aum tauvin ahi. Ahung lhei lhei u le, hitichun lampi a chun Rome sepai ho toh chun akituh chan uvin chemtoh asuto pai tauvin ahi. Sepai lamkai pa chun aseina Cleopas koma chun, nang chu governor pan hin man uvin, nang le naseijui ho chu matna jail a koi ding ahi ti tauve, tin ahi. Chuphat chun Cleopas chun, namat jongle kei bouseh neiman in lang choloi, kaloi ho hi lhadoh in ati tan ahi. Anop lou jeh chun akidel lhon in ahile, Cleopas chun sepai pa chu alol a atgot tan ahi. Hinla tunia hi mi katha lou ding ahi, kei akisem thah kahi tai. Chuchun cheuvin lang, nangho jong iman hih uvin lang, kamu pouve tin report tauvin tin asol tan ahi. Seijui ho le Cleopas ho chu ahung phei phei uvin ahile, twi pang chu ahin mu tauvin ahi. Hiche twi panga chun kong neocha aumin, chua chun ahung toudoh uvin, kong gal lam chu ahin jon tauvin ahi. Kong gal lama chun asei ma bang u chun Jesu chu ana umin, amaho chuphat chun Jesu amu phat u chun akipah lheh tauvin ahi. Seijui ho chun Jesu amu chun adel lut jing uvin ahi. Hinla Cleopas chun kong ninga pat chun ahin galvet in ahi. Hitichun Jesu toh kimuto chun akikoi chuh chuh jeng tauvin ahi. Janin Jesu thusei availhahna ho chu hoitah in angai uvin, amaho jong alungthim in akikoi soh kei uvin ahi. Hinla jing khu ahung vah hin Jesu chu akoma chun aum kit tapon ahi. Amahon jong lungdong tah in Jesu hoiya um tam tin ahol uvin ahile, agal lam khat lama chun Jesu chu ana ding kit in ahi. Chuin hiche jingkah khovah, nisa hung soh ding kon toh kilhon chun, Jesu jong nisa soh toh lhon chun ama jong van chung langa chun lah touvin aumin. Hitichun leiset a chun aseijui ho le anungjui ho cheng chu adalha tan ahi. Hitichun Jesu vana lah tou dinga aum kon chun seijui ho cheng koma chun, nangho ding mun sema kache ahi, kahung kit ding ahi, kahung kah in naha pan uvin tin availhah tan ahi. Jesu athi jou, athodoh ni jou a pat chun leiset a hin ni 40 seijuite toh chun aumkhom in, hitichun ni 40 jou chun vana lah touvin aum tai. Hiche Jesu vana kal mu lah a chun sepai lamkai in ahi Cleopas jong chu ajaovin, hitichun chuni a pat chun Pathen thu sei dingin, kipana thupha sei ding chun avahle tan ahi. Chupet tah chun prison sina chun ahungin, hitichun inneipa koma chun Pathen thu asei pet chu akimun. Hitichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia Pathen thusim isei nau chu chen chu hintin, tunia thusim hi ngaina sah le like, subscribe le share nabol in. Achaina geiya nahin ngai jeh in nachunga seilou kipa thu akiphong e. Abana kimuto kah diuvin nadamsel tan, mangpha.